fi as well too. And have $14,000 from Anonymous from the UK. Well known as Anonymous from the UK, 14,000. Yeah, what's that your size? My size, man, you know? What? Nautica. Nautica. Every time, you know? It a kick up the street, you know? Sailor man style. Yeah. Respect, man. Yeah, man. Every time, man. I can see seh deh pon the juggling. Comfortable too as well. Yeah. You can feel it. You can feel the texture. Yeah. Yeah, man. You can feel the texture. Give me a good time too, 'cause leather, you know. Yeah, yeah, yeah. Comfortable pon the street, 'cause you know you always up and down with your juggling. So this mash up. Yeah. Mi nuh know wah dem a pree bout. A keynote. Can't press mi like remote. Dem seh dem a clean, but a lie dat. Mi a step up inna life, dem nuh like dat. Mi a burn dem out like newspaper. Put a fire pon a hater. After mi try so hard, dem want mi fail. Want mi pop down and lose mi faith. Dem nuh want hear mi mother drink sorry. Yeah, man, congratulations, respect, man, you know. Give thanks every time, man. Yeah, man. Love how you look out for me and thing, you know. And you never must do what you have to do, so give thanks every time. Atlanta, Georgia. Scally, so Scally, big up yourself. Scally, big up yourself. 'Cause Scally contact me. Every time, you hear that? Rema man, same way. Every time. Respect. God bless you. May your food basket shall never empty. Every time, brother. Respect. God bless you. Yeah, man. I thank you very much. Every time. Alright, so Scally send a pair of shoes for you. From Atlanta, Georgia. Man weh born and grow in Trench Town as well too. Yeah. Represent the Seaview same way. Yeah. Living in the US. 'Cause mi watch the program and see the time and time, but you get a shoes. Yeah, you know. But now you see you get another one, so it's more blessings and blessings. Man, more blessings, man. Yeah, man. Yeah, so. When Father God fall, him rain, every man yard have to wet up, you know. Good. Give thanks, yeah, man. Give thanks, give thanks. And that's what it's about. So, more you check it and see if a your size, so we know so we get it right. So, Scally, big up yourself. Yeah, God bless you. Yeah, for the good deed that you're doing. Yeah. Thanks from Burlington, yeah? Yeah, 'cause it's not the first you donate to this program and you're a regular donor as well, so. The man look out for the people dem as well. Yeah. 'Cause Moses is the rod, you know, Moses, you know, so him a part the Red Sea for we. Yeah, so give thanks to all man every time and blessings to your family. Every time. And you know, so I love in abundance. Yes, every time, uncle. Respect, yeah, man. Yeah, what's that your size? My size, man, you know. What? Nautica. Nautica. Every time, you know. It a kick up the street, you know. Sailor man style. Yeah. Respect, man. Yeah, man. Every time, man. I can see seh deh pon the juggling. Comfortable too as well. Yeah. You can feel it. You can feel the texture. Yeah. Yeah, man. You can feel the texture. Give me a good time too, 'cause leather, you know. Yeah, yeah, yeah. Comfortable pon the street, 'cause you know you always up and down with your juggling. So this mash up, we just draw for this, man. Yeah, man. It look like a juggling you do, you know. Yeah, man, a juggling, you know, farm. I come from way in the countryside, I come up. Yeah. And I dock in now, so you know, so we have to go for you. Can't sit down bout you, 'cause nothing nuh deh, you know. So we have to go out there. As mi a seh, done know, a strength mi want. I done know, mi a do mi likkle fabuloso business and a do mi likkle other thing, but you done know, yeah, half a day, you can do what mi have to do, yeah. So if a donor weh contact me, you know, weh admire your juggle weh you do, you know. No problem, man. And she seh, yo, she go link you up soon in the future. 'Cause mi and her speak on the phone and she tell mi seh she go do something for you very soon, because she like the hustle weh you do. Respect every time, every time. I love how you look out for people. Love that. God always bless you and shine him light pon you, man, every time. Every time, man. Yeah, man. The blessings, man, you know. Blessings, dem seh do good every time and good will follow, you know. So, a the good unu a do, so it will follow unu same way. Yeah, man, and bless unu children dem and watch down pon the family, the blessings. Yeah, 'cause you know the blessings always fall pon the kids, and if it nuh fall pon dem, it fall pon the kids. Yeah, man. So you know, God bless each and every one, each and every donor. God bless. This program is about we a help the people dem weh need the help. You understand? No matter how small it is. Yeah. We are one blood. Deal with the want dem, yeah, deal with the needy. You have to need. Yeah, man, as mi, yuh see mi? Needy, needy, wi nuh deh pon no want nothing. Wi haffi look pon di future, wi can't look pon tomorrow. Wi haffi look pon di other day and di rest a week and di month and di year and di rest a year dem to come by. Yeah, yeah. So blessings, man. So yuh know di ting, man. So big up yuhself, man. Every time, man, Kino. Gwaan do di right ting, see mi? Yeah, man. Yuh see mi? Cause yuh never like nobody weh lazy, yuh know. No. Yuh haffi work fi it, yuh understand? Yeah, him like fi help those who try fi help demself. Alright, God bless each and every one. So this is why yuh will get di help, because yuh always a try fi help yuhself. Yeah, man. And people see seh wi out deh a try, so dem never must haffi do this. Cause seh Jah know di youth out deh, mi can keep mi strength. Yeah. Mi deh a siddung now, chop. Yeah, eyeglass dem deh, man. Dem nuh want nothing. So, wi want something in life, so wi haffi go out deh fi it, or thank unu fi help wi. Wi can achieve it too, and give wi di push start too. Yuh hear dat? Give thanks every time, man. It only can encourage yuh, yuh know, fi carry on, see mi. Cause yuh never know. So just gwaan do di work, see mi. Yeah, man. God bless, man. Gwaan take on di journey. And whenever di woman contact mi, yuh know yuh definitely see mi again. Yeah, man. Mi always come, mi can know fi find him pon Third Street, Kino shop, so him can't miss. And a good ting him a do fi di community. Right now, him uplift di community. Him seh uplift. Yeah, man. Tek shame off a nuff people, man. And put shame pon nuff a dem, cause nuff people fi do tings to di people, man. Dem nuh do nothing, and family member and unu and him and di team haffi a do it fi di people dem, so unu know it. So God bless unu every time, and bless di team, and bless everyone. Alright, Lance, a man with many words. Yuh see mi? Keep up di same, yeah? Yuh know? Until then, blessings, man. Yuh see mi again. Yeah? Blessings, man. Alright then. Blessings. Wow. Package. Is that Dream Team kids this? Yeah, dem deh. Come in. So these are the Dream Team kids? Yeah. Wow, the Dream Team kids. Hello. Yeah, the Dream Team kids. Let them through. So yuh know, yuh see weh a come a yuh hide? Yeah. Why yuh hide? Somewhere. Yuh hiding? Yuh hiding? Yeah. So why yuh hide from us? Why yuh hiding? Because I never know yuh coming. Yeah. Yuh never know we coming. Yeah. And that's why you're hiding. Yeah. You okay? Yes. She very prime, yuh know. Yeah. Very, very prime. Very prime. And the next one yuh a go and chill out. Lily said. Right. Pretty girl. Pretty. Pretty girl. How old are you now? I'm 6. You're 6. Yeah. What's your name? Shanette. Shanette. Yes, sir. Yes, sir. So everyone knows your name now. It's Shanette. Miss Shanette. Oh. Miss Shanette. Who is this? Dad. Is that Daddy? Who's this? Sister Ben. Is that Sister Ben? Oh. She prime her up, man. So you ready for the video? Yeah. What you gonna do? For what you gonna do? You gonna say a poem? Yeah. What poem you gonna say? Mi deh a school and then dem just beat mi. And Body cast. That's something. Yeah. Inside, that's why I vomit. She make mi vomit because she said, "Do not come out the house and play with those dirty kids because they're calling me Benfoot." Oh, they're calling you Benfoot. Yeah. That's not nice. Riches and rich and after rich and I go my father yard. After rhyme, after rundown, after blessing. Oh. So yuh gonna sing a song fi him? Which song? Song, yuh know song, Jesus Love Me. I know it. Yeah. Jesus love the children. All the children. Jesus love the children of the world. Yeah. Yeah, clap yourself. Clap yourself. Very prime, yuh know. So I hope you continue. You're gonna do good in school. So don't listen to what they say, okay? Yes. Don't you ever listen to what they say about your legs. Yeah? No, I told dem seh do not call mi and dem still call mi. Yeah. And they call mi Quack Quack Duck. Oh, we're gonna go to the school and pay them a visit. Brandon live over the school. Yeah, we're gonna pay them a visit. So don't listen to what they say, yeah? You and Brandon deh inna likkle children class. And Yeah. mi deh inna Miss Morgan class. Oh. Yuh see mi tell yuh how dem stay. Yuh see mi? Well, yeah, man. She's good at that. She's prime. Yuh know, she know everything weh a go on. Yuh know, hard fighting daddy. Yeah, yuh see it. Still a fight the struggle, see him. Yeah. Now rich and I take up the stick. Yeah. All right then. Yuh wanna stand up next to daddy? Go and stand up next to daddy. Go on, daddy. Never mind. Don't listen to what they say, okay? Don't listen to what they say. Well, that mi a tell her seh, when dem call her seh, tell dem seh daddy love her same. Yeah, just mek dem know that my daddy loves me same way, and the dream team and your sister love you same way, okay? Yuh hear that? Yeah, beautiful. But my sister do not love me. Yeah. She love you. She put her hand on me. She put her hand on Ben. Ben quiet. Ben quiet. She love you, man. No, but that's why she nuh want yuh go out and get dem cars and then that's why she stay in the house. She very, she prime. Yeah, man. So how is everything going? Well, mi a try to think easy right now. 'Cause if she a share some more time, come down emotion for mi, yuh see? Yeah. Yeah, man. Yeah, yeah. More time mi look pon di two a dem and mi see seh, bwoy, mi haffi apologize, but emotion tek mi over, yuh see? Yeah, yeah. So all di corona ting, mi cyaan, like, mi a try. No, like, go out wid dem more time and dem ting, but through di corona ting, mi cyaan stretch mi leg wid dem and do wah mi did waan see. I just small and for Half Way Tree dem more time, yuh see? Yeah, yeah. And that's it, yuh see? I waan see no places still, yuh see mi? 'Cause dem, yeah. I interact with other people and dem, yuh see? And that's my aim, mi see right now, yuh see mi? Yeah, yeah, to more interact with people. 'Cause it can help, yuh know, stimulate the mind. Just bring her out and mi a go out more time, yuh see mi? Yeah, yeah. Like, Can see her fight because she young and she a go through it as well too, yuh know, 'cause, yuh know. Even di one family mi a yard, and more time dem give her help, and she haffi run and come bawl, and mi a tell her seh, mi, she a yuh family dem still. So, when dem grow up and dem understand di situation weh yuh inna still. So dem, when dem grow up, dem nah go deal wid how dem a deal, yuh know. Yeah, yeah, true, true, true. Dem more show love towards yuh and dem way deh, yuh see mi? Yeah, yeah. 'Cause yuh get big now, so don't follow dem now, 'cause now youth, yuh see? Yeah, true. Mi nah go out deh and try. Yuh like all some other family boy and dem pickney and pickney. And I mean that, yuh see? If I go to dem and tell dem, seh mi, yuh nuh fi call her that and love her same way, 'cause di whole a our family, and our friend, yuh come round fi her enough time. So if anything, anything go wrong, don't call her. Yeah. Like her foot bend or she a quack quack duck. Yeah, yeah. She go feel offended. Of course, 'cause remember, yuh know, it's in her mind, and from yuh hear she a tell wi that. More time dem mother waan beat dem, and mi haffi tell dem mother seh, mi don't lick dem. See, 'cause mi done explain di thing to dem already, and, see? That's so. So don't pay dem no mind, yeah? Don't listen to dem when dem call yuh names. Brian, yeah. Mi fling di soap off a Jamila after she a run. Oh. She, mi just run down her. Okay. So, yeah. 'Cause last time wi did talk and yuh just seh yuh create a account as well to where yuh can just, yeah, go and put on di money fi her for when time, yuh know? And that's really good. Turn up and know seh boy, yeah. Yeah, so. Mi nah have no, like seh, mi nah have turn left or turn right. Mi know seh something deh. Yeah, yeah. GMT, mi just set mi pan and, yuh see mi? Yeah, di donors dem, big up di donors dem, yuh know? Big up di donors dem. And di same donors dem too weh make this possible. Weh a go on, yuh see? Whosoever see and know seh boy, mi deh and di youth dem, mi glad fi di appreciation and di help same way, yuh see? Yeah, yeah. I seh, one and one somebody help another somebody, 'cause we all in need a di help still. Yeah, even if she come like a little, she come like she younger and she older and, yuh see? Yeah, yeah. That's why mi a seh, mi want di exposure fi her and everything, yuh see? Yeah, yeah. Yeah, man, mi understand, man. And di right way, man. And wi bring some donation fi yuh as well, too. And yuh still nuh get no phone call yet about any appointment fi her yet or anything, any update? No, it's like, because I go take a blood test for di X-ray again. It's a Tuesday gone. Tuesday gone. Yeah, so our appointment a come up the 19th. Next month. Yeah, next, this month. This month. Okay. See? So when time we get the X-ray and the blood test now, call the doctor dem. Dem will tell me what I want after. Monday. See? Oh, okay. Now Tuesday I go hospital. Now Tuesday and Thursday fi her GT. Okay. Children, you see me? Yeah, yeah, yeah. So, it's a good look then, at least. So, mi, when time mi get that now, mi have to carry the, 'cause the information. Monday. Monday. Yeah. We get one appointment. I say, you see? Yeah, yeah. So, we have to get the result from Children and Care at UC, you know. So that's how dem will decide what go on. From there, yeah, yeah. From there, so, you see me? Yeah, so yeah. The two doctor, the two hospital and correspond with she right now. So each time we take the blood test, every time our appointment, we take the blood test 5 days before our appointment. Yeah. So at least now we have a start. Yeah. But we can know what direction now we're headed now when you get some more information. But at least now you have an appointment when you have date. Yeah. And the main thing that, yeah, you know, through the corona time, they never really a take on certain case. So at least now you have a date, and after the blood test, you can know what go on. It's good from there. So at least we can get more information now to know which direction we a go to. You know, so it's only good that dem a start a process right now, which is the right time. So until then, I have some donation fi yuh as well too. I have $14,000 from Anonymous from the UK, well known as Anonymous from the UK, 14,000. Anonymous, boy, I mean, I respect you for your right, you know, still. I'm glad to see what I go on still, and I'm glad to see seh you show the love same way. You see me? Big up yuhself and respect and glad fi weh yuh do fi mi right now still, yuh see? Yeah, yeah. Alright. Alright then, so. Pass, yuh have to move. So yuh have a donation from, this person said, "Thank Father God, Jesus Christ from Nazareth." This is what him want yuh fi seh, yuh know. "Thank Father God, Jesus Christ from Nazareth, from the UK. $10,000." Thank Father God and Jesus Christ. Thank Father God, Jesus Christ from the UK. From Nazareth. From Nazareth. Thank yuh fi all the things. See, she seh God nah sleep. Yuh see? As I seh, thank Father God. Yuh see? Yeah. So. And Jesus Christ from Nazareth. As mi a seh, yuh straight, yuh show it straight. Yuh see? Yuh show it straight. Thanks again. Thank Father God. See, from the UK. Yuh see? From Nazareth. Yeah, yeah. See mi? Big up yuhself and respect, mi bredda. Yeah, man. So give thanks. So thank Father God and Jesus Christ from Nazareth. That's what we want to go out by. Live in the UK. So big up yuhself. Blessings. We got a donation from Eugene from Toronto, Canada. 14,000 from Eugene, Toronto, Canada. See Eugene, yeah, mi heart goes out. Yuh see mi? This is somebody from the UK, from Canada. Yeah. Yuh see mi a go through, yuh see? Yeah, yeah. Yuh know seh, boy, yuh push out a helping hand fi mi and if anybody round yuh can do the same thing fi mi, yuh can beg dem, yuh see? Because it's a worthy cause mi a look, yuh see mi? It's a worthy cause mi a look right now, and let mi seh, thank yuh very much. Mi heart goes out fi yuh do fi mi right now, yuh see? Yeah. Thank yuh. Yeah, man, give thanks. And you also have another anonymous from the UK, $18,000 from anonymous from the UK. Anonymous, boy, mi heart goes out fi weh yuh do fi mi right now, 'cause mi see seh people want, see seh mi want di help. Then, 'cause two a dem mi have pon right now, mi see seh, boy, mi feel di emotion touch mi more time. But Father God deh side a mi and see seh, boy, yeah, mi have a fight, have a struggle fi fight, yuh know. Yeah. See? So, lift up yuh head, yuh see? Open yuh eye plain pon dem and know seh, boy, mi deh side a yuh. Yuh see? Yeah. So, thank yuh very much. Yeah. Never stop fight, yuh know. So yuh have Nana from the UK, $3,000 from Nana. Yeah, muscles. Nana. Boy, mi nuh know weh fi seh. Like mi a tell yuh seh, di way mi feel. Yuh see? Look how yuh seh mi feel so much proud. Weh yuh do fi mi same way, yuh see? Yeah. 'Cause yuh see seh anything a likkle bit something right now, yuh see? So, thank yuh very, very much, yuh see? Yeah. So yuh do fi mi right now. Yuh see? Yeah, yeah. Alright then, and yuh have Barber Frost. Well, he's a barber from Florida, known as Barber Frost. $13,000. Boy, Barber Frost, boy, mi a tell yuh, yuh see it, and mi know seh a big man stand up to dis ting, yuh see? Yuh see, yeah, mi a man fi a go through dis, yuh see? And mi a hold up mi head straight fi dem two likkle youth yah. 'Cause, yeah, yuh see, mi see it a gwaan, mi see seh, unu see seh mi need di help, and unu give mi di more strength fi push dis ting yah fi dem two likkle youth yah. And boy, mi a tell yuh, thank yuh very much. Yuh see? Give thanks. And yuh also have Susie from the USA. $10,000 from Susie. Something is really missing. Gotta go for mine. Miss Susie. And Miss Susie, mi a tell yuh, mi heart goes out fi yuh. Sister, yuh see mi have two likkle youth and show out a help, and sister, yuh push out a help back to mi, yuh see? Yeah. Bwoy, mi heart goes out fi yuh do fi mi right now. Yuh see? And blessed to yuh, Miss Susie, yuh see? Respect, yeah? Yeah, man, so blessings to all donors. Much respect. God bless you all for reaching out for this dad of two who have been trying his best for the aid of his kids dem. So now we thanking you so much for the support. And you can tell dem your name again so dem can remember your name. My name is Gary Wilson. Gary. Yeah, Gary Wilson. Yeah. Second Street. Yuh see, mi have two likkle daughter here, see? Come here. Yeah. And Vince. Vince. Janice, come here. Come here. Two likkle daughter here, mi a tell her. Mi haffi stand up strong fi dem. Yeah. And see donors dem, bwoy, mi heart goes out fi unu do fi mi right now, 'cause mi a fight di struggle, and mi a go fight harder, 'cause unu motivate mi more. Yuh see, 'cause life is great. Yuh see, so yuh haffi protect life and preserve it, yuh see mi? Yeah. Mi a try protect fi dem, unu know seh preserve it sometime. Yuh see? Yeah, yeah. Somebody deh fi care and struggle fi mi, yuh see mi? True. 'Cause life is just like that still. And big up all donors. But see, I help mi right now fi see wah a gwaan, yuh see? Yeah, yeah. Manners and respect. Yeah, man. So give thanks to all. Yeah, blessings, and may your food basket never empty. Yeah. To all donors for the blessings that you've been pushing out for the needies in Trench Town. So, hope unu all stay safe. Yeah, during this pandemic, unu trying the best to make things possible. So, bwoy, we thanking you so much. We on the Dream Team thanking you so much for what you've been doing. And we can't stop thanking you. So, God bless you all for the support for Gary and his kids. So at least now situation can kinda ease off him shoulder. Yeah. Him can try to do something much better now. So, yeah, man, bless you all and give thanks to the Almighty to make it possible. Gary. Yeah, thank you all, donor, yuh see? Yeah, man. And whosoever see, unu can do a give a helping hand fi mi same way. But I'm most grateful still, yuh see? Yeah, yeah. Need di help. Mi a tell mi seh one man a fight di struggle still right now, and a so it go. Yeah, and a mi alone a fight it, yuh know, 'cause other people, yuh see, have youth out deh weh know seh bwoy. But mi get di blessing right now, yuh see? Yeah, yeah. Big up everything weh donor dem do fi mi right now. Yuh see? Yeah, man. Miles and respect everybody, yuh see? Yeah, man, every time. Hello. Bye. Bye. Bye, guys. Yeah. Yeah, man. So let's go and take care, yeah? Yeah, man. You'll see me again. Take care. Take care. Bye. Bye. I'm gonna beat Vince here. Is she in trouble? Yeah. You know, Ben beat you, know? Yeah. You can get some of the Ensure today. Miss Dolly, how you doing? Body cat. Wah gwaan, body cat? Good evening. Manners and respect, yes, sir. Yeah. Yes, sir, mommy a drink Ensure. Yeah. Beg yuh something now, Miss Dolly. Ah, alright, leave mine at the bottle, yeah? Leave mine at the bottle. So, body cat, how things? Everything alright so far. I fi make it alright, you know what I say? Yeah, true. Be alright, you know? Yeah, yeah. Yeah, man, 'cause you know mi a pass through. Don't know you have to go on, you know? Yeah, I go on do the good work. Everything alright. 'Cause mi know your man always inna the street same way. Yeah. I go and do the math, so I have a donation fi you, you know. Yeah, and I have $3,000 from Junior, from London. Yeah. Yeah, $3,000 for yourself from Junior. From Junior, good evening. Thanks very much for the $3,000. Manners and respect. Heart a love, you hear that? One love. Dream Team, one team, you hear that? Yeah, man, because, you know, him seh him like the way you look after your grandmother, you know? Yeah, mi alone, so mi haffi do it, you know? Yeah. How mi da do it? She nah go on certain people, she a go bawl, "Lord, my God!" So, might as well mi just do it and done, you know? Of course. And you also, 'cause you seh you waan get some paint. Yeah. As well too. So yuh have $4,000 from Ray, from Germany, towards yuh paint. Jah live, I think yuh wanna live here. Ray, manners and respect again. Count it, yeah. One, two, three, four. Yeah, Ray from Germany. Yuh buy two tin a paint wid dis. Manners and respect. Yuh hear dat, Ray? Yeah. Manners. Yeah, man. So that's Ray from Germany. And yuh also, we have $3,000 from Miss Dolly from Junior. Same way from London. And this is $3,000 from Miss Dolly. Alright. Good evening. Good evening again. She said thank you. Tell dem again. Alright, then, you're welcome. Thanks very much. Junior. Junior. Manners and respect. Yeah. Dream team, yuh know. One team. Dream team. Yeah. No long. Dream, one team. Yeah. Manners and respect. Every time. Mi waan try go up on di road, yuh know. Inna di evening, yuh same way, go try go dig it out same way, yuh hear dat? Yuh sell, weh yuh sell cups and dem cup, ting. Bag. Pass, pass, pass it, pass dem over dis one. Di supplier. Yeah. Yeah. See di vibration, yeah. Dem deh yuh sell. Yeah. This one is the 9 ounce. That one here is the 7 ounce. Dem here now is 3 by 7. Oh, 3 by 7 bag. Yeah, dem put like seasoning, cheese, all different type of ting. Yeah. Di government a try cut out dem, yeah. But dem still deh yah same way. Yeah. Yuh know, dem a scandal bag. Yeah. Still have dem, yuh know mi a seh? Yeah. Manners. Yeah, man, so, a still hustling. A same ting, one team. Dream team, one team. So, and this is what yuh do fi mek ends meet. Yeah, mi haffi do dis. Mi work differently, yuh know, but di working, di payment kinda slow, so mi still haffi try fi do something fi mek tings work fi mi. Yeah, yuh know mi a seh? Yeah, yeah. Sure. Dream team, one team. Alright. Manners and respect to everyone who donate a likkle much for mi, mi and mi grandmother. Thanks again. Alright then. One love. Yeah, man. Every time, man. Just go on hold it up. Miss Dolly, next time, yeah? Alright then. Alright, yeah. Yo, heart a love here, man. Yeah, man. Cool, man. Dream team, one team. Kino, non-stop. Keep on doing it, yuh see? Alright. Watch out now. Yuh see, life in Jamaica. Yuh hear dat? Kiri Acoustics fully endorsed dat YouTube channel deh. Yuh hear dat? Watch out now, no, no, no. Keep trying, keep moving. Someday we will make it there. It's gonna be a better day. Gonna be a better